Það eitthvað niður. Já. Já. Hvort er að byrja svona 3 þannig að... Ég er búinn að starta þessu bara þannig að sjá þetta lengi. Já, en ef við fyrir núna, það er ekki náttúrulega lengi. Jú, þú sér þetta, ég sé bara bæta við bara þess að það byrja klukkan 3.
það sé einhver bakkar til að gera það sé í þessu leik eða allt næstu. Myndalinn er ótrúlega auðveld. Þess að sé, núna fara bara hægri og vinstri. Ef við fara upp og niður, þá þurfum við að snúa svo aðeins til þess að losa. Þá getur við farið upp og niður. Svo að þið farið aftur hingað, þá er hann aftur niður först. Og ef við viljum zooma, það þarf svo ekki að zooma mikið, þá er það hérna inn og hérna út. En eins og langt best að bara að sjá bara frekar vítt, þannig að sjá þetta meira hvað er að gerast á þetta. Ok, það er myndaðilinn. Hérna skrifið þið bara hvað liðin heita sem er að spila. Við getum séð það hérna á stefnumótssíðunni hver er að spila hverju sinni. Og merkið kemur með að við skrifum þetta. 5-3 fyrir græna. Svo hérna, já, setja tíman á stað. Þannig að leiknum byrjar, þá bara byrjum við að spila og hann stoppar sjálf þegar það komið 35 mínútur sem að leikirnir eru. Stoppar þá tíma? Já. Og síðan bara hvernig við að setja hann upp á nýtt? Já, þá er bara 0 stilla tíma. Ó, ok. Þá aftur koma 0. Já. Og svo ef eitthvað lið skorar, þá er hérna heimalið skorar og gestalið skorar. Ok. Svo bara taka tilbaka henni. Er Dalvík heimalið þá? Já. Ef þið farið á stefnumótssíðuna og vitið séð hvernig leikirnir eru og vitið skrifa alltaf upp hvernig að spila hverju sinni og svona. Ekki bara? Jú. Geðveikt. Já. Kannski ég ætlaði að byrja þessu. Já, við byrjum hérna. Magnað. Yes. Þetta er það bara að byrja að taka upp? Já, bara... Heyrist það allt það sem við erum að segja núna að fólki að hlusta? Það heyrist aðeins en það er ekkert alveg. Megum það ekki tala mikið? Það er kannski passa þetta að við höfum ekki séð neitt hljóð. Já, kannski það. Ekki stress sko. Geggjað, þetta sé ekki með þetta? Jú. Geðveikt. Já. Það var snúa til vinstri til þess að losa, það var upp og niður og svo aftur til hægur til þess að festa það. Þetta er bara stefnumótssíðuna, það er heima þig. Það var að segja að Dalvík er heima. Þetta er leikirinn sem... Ó, við tjekkum Já, tjóka. Kidding. Ó, já. Hvað er ég með þetta sko? Það er að æfa mig. Hvað þú voru að vera tilbúin að setja tíman á stað? Nú þú ítir held ég að... Nei, núna setja tíma. Tíminn byrjaði ekki. Alveg. Tíminn er ekki byrjaði. Hæ?
Dalvík Kláir og Höttur
stilla tíman. Bara í stúlgerðum. Já, og það er sem gera endur stilla tíma. Já. Það var alveg Þrjú stilla tíma, var það ekki? Já. Setjum við klukkunni í gang þegar ég flutta? Já. Næstu lis. Og völsungur. Hérna. Er þið með símastöpur? Já. Og síðan hérna losaði til upp og niður. Kannski er ég ekki komin að eftir. Ok. Það er að tjekka í hvaða lið er að keppa. Það er hérna og zoomar inn og út. Heyrist það mjög hérna. Já, mörkin eru... Jú, þetta er það tilbúið. Já. Nú vítum við á start hérna. Og svo sér líka... Það var frábært. Það var erfitt fyrir andra að topa þetta, en ég trúi á því. Ég hef ekki verið að toppa eins í reyndi dómgæslu. Þetta var betur mætti. Right. Heimir, þú svo að vera í línu þorfinu við varnalínu. Ég fann áfram upp tröppuna og það klósið. En þú fylgir þeim bara alltaf eftir. Skal við starta núna?
sko.
Orri sýndi mér þetta Hvað er næst? Káa og... Káa og hérna... Nei, Káa og... Hvað er hann að skrifa? Hvað er þetta Káa? Nei, er það ekki bara Káa er heima? Það er bara, ef það eru hérna meginn er það heimalið og hérna er það. Já, örugglega ekki það. En Káa er svo heimalið, Káa er aftur mót. En við veitum ekkert þarf að standa Káa, skilur, Káa, hvaða Káa númer er, hvað er það? 3 held ég að 3 Nei, Ásbjörn og Heiðar og Baldur Hvaða afturhelding eru þið? Hey þú, hvaða afturhelding eru þið? 3. Hvaða Káa er þetta? 2? 3? Er það Káa 3? Ok, hann veit það ekki. Því miður. Já, það sástu mig tala við það. Afturhelding 3. Afturhelding 3. Ég ætla bara að öskra á Káamann sem kemur en hvað Káa er það? Ég held að það væri Steinar. Við langar. Já, hérna í verðum. Marri! Hvaða Káa er þið? 3.
Jói, er það að koma? Jói, taktu fyrir mig, ég ætla aðeins að henda í mig hlut í rassinn.
svolítið. Allir sem var með að vera nema einhver var. Releasing your inner demon. Síðasta leikurinn ykkar. Já. Þið verður að koma svo. Ég veit að svara. Veitir ekki það. Þið kastum breytið ekki það. Já. Hvernig kom leikurinn á? 6-0. Já, 6-0 fyrir Danmörku.
strákunum sko að geta kallað annars missir konum. Þú verður að fara hérna og næstu lið sem er að spila skrifa þau hér. Það er svona stað. Takk fyrir. Hvað er að gera það? Og skrifaðu er högt á tölvunni? Nei. Afturræðing. Og bróðabökinu. Heimalega eftir henni. Getur þú að tjekka við því? Já, þetta. Hvað tjekka á því hvað heimalega? En eins og Káa það er alltaf heimalega. Afturöldin er ennið. Ég veit ekki hvað er þetta sjálfskiptir. En það skiptir ekki núna. Það skiptir ekki í máli þetta. Staðan verður bara... Svo skrifum við Breiðablik hér. Ægjumenn. Afturöldin. Nei, Breiðablik er hérna. Og Breiðablik. Nei, þú gerir þetta röngu stað. Afturöldin hérna meginn. Breiðablik 2, nei 1. Já. 1. Hvað er eðið hérna? Þetta er hérna. Já, ok, eðið alltaf að vera þetta. Hvað er þetta? En þá kemur sem ekki skjaldamarkið raukt. Nei, þetta.
Já, Breiðablik. 1. Já, Breiðablik 1. Það var kemur stefnum að gera upp. Við skiptum með Breiðablik og gera það hérna. Er því aftur þetta ég? Þetta. Og svo startar það einmitt tímum þegar hann byrja. Já, það ítur bara hérna. Og stoppar líka. Já. Og svo bara Og þið verður líka með að setja start þarna á þessa verðarkendu. Og það er þessi stóra. Sagðum við þetta? Og þegar þið bætið við merki hérna þau eru líka bætið við merki. Já. Og síðan þau eru losið til að setja upp á því. Það er losið til að setja upp. Það er eitthvað snúð þegar. Reyndi ég til starta? Ég er með. Þarna hún. Hvor megin þarf ég að ýta? Hefur það í gangi fyrir það?
sögt káa en það var bara einn en ég veit að það var. Já. KF Dalvík, KF Handsvík Dalvík, þá kemur merkið. Kannski það er á stóri stafir KF. Eru litlir? Hvað séu? Ef það kom ekki þá litlir. Svo það má ég taka eitthvað annað. Þetta kom. Það er stórt í hérna. Tegas. Já, ég held að segja Já. Hann er bara einfaldið dínu. Ég er eitthvað með tvöfalda dínu með mér. Lókana höfðinu með. Þór 4. Bil 4. Ógeðslega flott. Það var sterkust 4. Já, en við erum að hoppa bara hóð. Við erum að auka það hóð. Við varum ekki bara 2-0. Þessi leikur fór 4-2. 50, það er ekki lokið núna. Já, 50. Strágar, sendið maður svo millar, 3 mínútur leikinn. Dómarnir eru að koma. Þossar, fáðu ykkur líka bara bolta að byrja að senda. Það er smá í leikinn.
Fjögur, já. Hann var bara kominn þá. Nei, hann er nakka. Já, þetta er á því. Já. Þannig að það er gaman. Kom bara hugtaðar. Ég er náttúrulega að fjara á með það.
Það var stafleikskólar. Svo var heimavörsskólar. Og svo spilast Kái næsta leik hérna. Hvað lið er það? Breiðablik og Vestur. Númer hvað? Kemur ekki Allegi eða eitthvað? Já. Er Allegi eitthvað? Já, Allegi. Ég er svo góð í þessu. Er ennþá verið að taka vídeo okkar? Já. Það stoppar aldrei. En hvernig setur? Ok. Já, Vestur er heimilið og Breiðablik er. Já, þetta er ekki að byrja. Hvernig byrjar þetta? Hvernig ítti ég að byrja? Ok, er það ekki bara setja? Já, já, það. Já, ég ítti að eftir þetta. Let's go.
Þetta er hann 10 metrar minna svo sem Rossi. Það ekki? Svo var það fyrir að leikinn sem þú hefði fyrir að breyta. Það segja bara svo að þetta er hérna.
Breiðablik er aftur Breiðablik, eitthvað annað Breiðablik. Já, Breiðablik ekki þá. Breiðablik með Þórsvík. Já. Hvar er Þór? Ásdís, er ekki þarna á þessari tölvu eða? Er ekki þarna á þessari tölvu? Ég gerði ekkert. Já, ég heiti það. Þór á að vera heimilið og ég finn ekki Þór. Inga, þú byrjar bara með þetta. Já. Jú, nei, Þór er hérna, þarna er hérna. Jú, en hvar er Þór? Eitt hvít og eitt gott breytt. Ég gera bara breyta. Já. Á ég ekki að gera punktur? Jú, gerðu eitt og... Er það ekki? Ásdís, eitt og... Ásdís, hvað er það? Ásdís! Inga! Nei! Ó, þetta... Shhh. Ásdís! Hvað er að gera það þig? Allt í vesinni. Já, eiginlega. Já, Er það á myndar? já. Já, nei, ha, hvað er þetta?
Hvað liðir næst, Sara, veistu það? Oh my god, þú er alltaf. Hvernig gerir maður það? Bríett. Hvað liðir það?
Ha, jú. Hvernig gerir maður eð? Að ég gera bara þetta. Það er skýr. Það er samt 2 gíg. Það eru 2 gíg. Já, ég byrja hér. En hvernig setja ég á stað? Þú hittir á þessu hvað bara. Jú. Hvað er? Já, það var það.
Náður ekki markinu. Pappa á tókinu. Þetta er svo... Þetta er ógeðslega leitt. Hvað þér? Sestu það? Sestu þetta þér? Nei, það er ekki skrýði hvort það senda mér. Ég veit ekki. Svo fast. Inga, þetta er ekki fast. Já, segðu þetta er eðlilegt. Þetta er ekki að segja það. Ég er okkur svona, Inga. Ég sé það ekki. Klukkan var 7 fyrir svona, ég var að horfa á hana sko. Ég lofa, ég get sýnt þér vídeóið sem fór. Þetta var klukkan 20:29 og klukkan núna 32.
heimilega gestalið. Þetta er gestur. Nei, hann er með fokkin mikið. Eða fokkin mikið. Inga, ég ná alltaf mörkinni. Þetta getur ekki verið verið þegar Anton var að byrja með framherri, sko. En það er alveg gaman, mjög gaman frammi. Ég er líka með smá engur í sinns, það kannski hjálpa smá. Æ, Inga! Ég vissi því. Nei, svo var það að byrja bara með YouTube, sko. Veistu þú að tjekka á þessu að það geta heist í okkur? Inga, bara með YouTube. Inga, fara með YouTube. Akkur er þetta svona sjónað? Má ég heyra þetta? Má ég heyra þetta? Inga, þetta. Skipta? Þú ert að tala meira strax. Það skorur þetta, það skorur, það græði ekki.
sjá. Ég er búin að þessu. Já, ég er á kamerunni. Veitu, erstu þessi búin að finna það? Nei, ég veit ekki. Fast þetta af yngur það? Ég stóð að finna þetta. Inga, vilt takta þessu? Inga? Síðan kom Selma og síðan kom það inn? Hvað stóð í síðan myndið?
Æ, sjáðu ekki hana sem heimur á öllu. Loksins byrjar að vakna til lífs. Frábær markvarsla hjá þessum rauð. Ásdís, reyndi að finna hana þegar ég setti ykkur. Nei, nenni ekki. Það verður bara að gera þegar þið er búin að þessu postu. Já, ok. Stilla tíman? Já, bara stessa nýja leik. Ég kann það ekki. Enga kortið. Hvað er þetta? Já, ég myndi stilla. Það er ekki stíðan, sko.